20 sierpnia wspominamy świętego Samuela, proroka. Samuel to postać znana z kart Starego Testamentu. Był nie tylko prorokiem. Lektura pierwszej księgi Samuela pokazuje, że był także wodzem, politykiem, kapłanem, sędzią, orędownikiem i nazirejczykiem. Wywodził się z pokolenia Efraima, z rodziny osiadłej w Rama. W sanktuarium w Silo ofiarowano go na służbę Bożą. Doznał tam objawienia, które uczyniło z niego proroka. Przyczynił się do wyniesienia na tron Saula, któremu też potem przepowiedział upadek. Po zniszczeniu Silo stał się patriotycznym, wędrownym piewcą. Ożywił wówczas zarówno zapał powstańców, jak i entuzjazm całych rzesz prorockich. Wszedł w kontakt z rozmaitymi środowiskami, a przy ustanawianiu i stabilizowaniu władzy królewskiej zatroszczył się o to, aby była ona władzą ograniczoną wymaganiami Jahwe i wolą samego ludu. Potem stał się rzecznikiem interesów narodowych i, choć nie bez żalu, zerwał z Saulem. Usunął się wówczas do Rama i tam po pewnym czasie namaścił młodego Dawida. Jego panowania już nie śledził, pochowano go w Rama. O Samuelu wspominano później u Jeremiasza, w pierwszej księdze Kronik, u Syracha, a także w Dziejach Apostolskich i w liście do Hebrajczyków. Wszystko to świadczy o jego miejscu w zbiorowej świadomości Izraela. Nawiązywali też do tego chrześcijanie. Za rządów cesarza Arkadiusza rzekome relikwie proroka przeniesiono do Konstantynopola, co z entuzjazmem odnotował święty Hieronim. Beda wprowadził go do martyrologium pod dniem 20 sierpnia. Tego samego dnia wspominają go Grecy. Warto dodać, że księgi kanoniczne, nazwane imieniem Samuela, nie są jego autorstwa, zaczynają się jednak jego historią, która obejmuje 12 rozdziałów. Na początku rozdziału 25 pojawia się wiadomość o śmierci Samuela i o jego pogrzebie. Módlmy się. Boże, Ty widzisz, że wskutek naszej słabości upadamy w grzechy. Okaż nam swoje miłosierdzie i spraw, aby przykłady Twoich świętych odnowiły w nas miłość ku Tobie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłosierny.